Palju õnne, Mart Ojave, saad ka homme kollases liitrisärgis sõita, aga jah, tänane etapist väga lihtne ei olnud teile. No jah, lõpp läks eriti raskeks, nagu, aga saime hakkama, see oli hullu. Meeskond pidi terve etapi jooksul kõvasti tööd rügama. Oli see kohe niimoodi plaanitud alguses? Ja, see oli jah, me lootsime, et me saame ikka varem lasta juba mõned mehed eest ära, aga no, kõik olid moro äksi täistana. No siis lõpuks õnneks said minema. Nii oli nagu palju lihtsam meile. Kõige tähtsam oli vist kontrollida, et teist kohta hoida Marti puus, et kuskile eest ära ei saaks põgeneda. No nii kõva meeste ka ei ole, et ta mult eest ära üksi sõidab nüüd, aga teda nüüd päris niimoodi kontrollida vaja ei olnud, aga lihtsalt jah. Ütleme, meil oli palju ebaõnne, et kõigil seal meeskonnas läksid kummi peale minu ja siis juniorite liidri. Et Kirsipuu vist jäi ka kummipurunuse pärast. Jah, ta läks lausa kolm kummi, nii et noh. Aga noh, õnneks kõik lõppes positiivselt. Ja ma loodan, et homme on sama seis õhtu. No loodame, palju õnne igal juhul. Aitäh!